Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nang-tennang karo. Jhâ' rèng kaulâ nèka bânnè apidatowa, tarètan. Dan kaulâ nèka dengan maksud dan tojjhuwân bhâdhân kaulâ ingin menghibur Anda sekalian nèka. Bânnè kaulâ nèka adâ'i, bânnè acaramah. Mon kaulâ adâ'i otabâ acaramah, bânnè neng-enneng è kanto, tarètan. Kaulâ pagghun mon pas matè ka panggung patèghi kan. Karena kaulâ nèka bânnè padâ'i, bânnè seorang penceramah. Èngghi mon Ustadz Abdul Somad patut dihargai. Mon karena kaulâ empon, jhâ' arghâina prana ghâllu arghâi karena padâ ommaddhâ Ghustè Allah kan saka'ènto. Padâ kaom kaulâ nèka. Dhâri Nabbhi Adam. Èngghi sabhâligghâ jhughân sampèyan. Sapa'aghi kaulâ tarètan manabi bâdâ neng-enneng è lân-jhâlân karo, tako' kaulâ nèka hilap, jâ, Pak. Wuh, sombong Ki Ahmad. Bânnè, bânnè cè' sombong kaulâ, enten. Kaulâ cermet, ghellâ' ègeppa' kaulâ bi' orèng. Wuh, madhiyâ sombong sampèyan Ki Ahmad. Wuh, sèra sampèyan, jâ' kaulâ. Jâ' kaulâ ta' onèng. Wuh, èpadusun kaulâ. Idin sakanto. Samangkèn nèka tèngghi bânnya' cè' pon viral agama-agama baru. Ngèrèng cè' pèrengngaghi ghânèka. Agamana sampèyan nèka lakonè, misalkan sampèyan nèka abhâjâng, bhâjâng ghânèka pon. Tettep aghi neng ghânèka. Sè penting ingat, sè èkoca'è menikmati hidup ghi ghânèka, apa yang dilakukan bi' empèyan panèka, èngghi laksanakanlah dengan baik, dengan sejujur-jujurnya, dengan seadil-adilnya. Pon marè. Ta' nya'-bânnya' mon so kaulâ nèka tarètan. Èngghi ta' langkong jhâ' ghun mèyarsa'aghi malolo videona kaulâ nèka. Kaulâ ghâdhuwâ channel ARB Mudarris nèka. Subscribe-aghi, tarètan. Bagikan sakanto. Share. Bunyikan lonceng, jâ pon. Ma' dhâddhi kaulâ manabi aghâdhuwâ video pertama, empèyan sè onèng dâ'-adâ' sakanèka. Bo. Ngèrèng, nah. Abu-dhâbu sè saè, ta' osa komentar sis-pedis sara ghâllu. Mangkèn nèka nambhârâ, makè pedis nèka ghun sakejjhâ', tarètan. Allah, astagfirullahaladzim. Èngghi. Ka'dinto dhân kaulâ nèka, bânnè kèng aromasa dhâddhiyâ makè otabâ mengguri sampèyan. Dhân kaulâ lahir nèka dhâri orèng ta' berilmu, ta' berpendidikan, mon akhlak insyaallah bhâdhi tèka sakonè' sanèka. Cuman, dhâri anona orèng nèka mangkèn pon laèn. Dhâri segi keadaan, ta' mampu pagghun ngredit. Tolos, tèh. Empon, nah. Jhâ' maju to, orèng napa biaya mau parèngè nèka. Laksana'aghi, ghuna'aghi sebaik-baiknya. Ghi nga'-enga' polè masalah dana PKH nèka, kan, wabil khusus dâ' ka rèng seppona. Cem-macem, tèh. Mon aghâdhuwi obâng PKH nèka, ghuna'aghi kaangghuy na' budun sampèyan. Bânnè kabelli sarimi seddhâp, tèh. Duh, ko' mapoko' dhân kaulâ pernah ngatèla' tèngghi. Lastarè ollè PKH. Duh, ngakan mi ayam, tèh. Arèng cè' poko'an jâgâ. Aduh, Allah. Kaulâ sè neggur ko' dhâddhi seddhin, sè ta' neggur kaulâ atè deg-deg. Karena pamarènta nèka ajamin. Bânnè ajamin napa? Kaangghuy ana' pottrana kassa bisa melanjutkan sekolah ke jenjang yang lebih tinggi sanèka. Ma' rè dhâddhi rèng pènter, tarètan. Dhâddhi bântona PKH kassa ghuna'aghi kaangghuy pottrana sampèyan. Bânnè kaangghuy sampèyan. Ghi ngala' ghi jhâ' nya'-bânnya', tèh. Allah. Pokon didik ana'-ana'na panjhennengngan nèka kabbhi. Ma' lè dhâddhi rèng sukses. Lè ta' kadhâ ghânèka. Èngghi sè ta' sukses nèka. Sè sukses èngghi mandhâr terros sukses. Sè ta' sukses mandhâr èangka' bi' Allah dârâjhâddhâ saka'ènto. Mandhâr bi' Allah nèka palèng rèka hajhât. Tèngghi. Èparèngana barokah èlmo, barokah rejhekkè. Saka'ènto. Amin, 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 pon. Empon saka'dinto. Dhân kaulâ moghu' ghun dâteng dâri pondhuk nèka langsung video nèka. Bânnè kèng napa, kerrong dhân kaulâ. Terro nyapa pamèyarsa sè bâdâ neng Facebook nèka bân sè bâdâ neng YouTube nèka. Dhâddhi kaulâ nyo'on tolong, subscribe-aghi, tarètan. Karena subscribe nèka gratis, sedekah polè. Saka'ènto, tarètan. Empon saka'dinto. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.